cosa ho pestato mamma stai qui con me stai qui con me sul tavolino mamma stai qui con me sul tavolino mamma voglio che stai qui con me devi stare qui con me con me con me con me con me e io sto fuori perché mi piace fuori in casa non ci sto perché sono monello io faccio tutto quello che dice il mio cervello perché sono monello monello tuttoner sono monello tuttoner sono monello tuttoner mamma ti sbadiglio nella faccia perché sono sfacciato sono nato così sono nato sfacciatino e faccio del casino e perdo il mio pelino in nuvolette belle sì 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 sono Mosin sì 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 mi chiamo Mosin sono un geometra sono un cacciatore vivo nel giardino e faccio un bel casino e faccio un bel casino sono Mosin sono Mosin mamma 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 dammi un fratellin sono Mosin sono Mosin mamma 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 voglio un fratellin sì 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 di i canali